Hiya, Gareth Potter fan hyn. Dwi yma I sgwrsio gyda Guto Brychan am dan Albwm Cymraeg y Flwyddyn. Ond yn gyntaf, cyn I ddod at Albwm Cymraeg y Flwyddyn, dwi eisiau gofyn I ti symud o fywyd I wedi bod yn ddiweddar Guto. Prif trefnwyr gigs Cymru, a sut mae pethau wedi bod yn mynd yn yr amser rhyfedd gigs yma? Mae wedi bod bach yn bizar dydy, cos da ni coffin ni gloi clwb canol mis Mawrth, trael ail-drefnu llwyth o gigs, ail-drefnu lot o'r rheina tua'r Hydref, a nawr mae'n edrych yn debyg bod angen ail-drefnu lot o'r rheina nawr ar gyfer blwyddyn nesaf, so mae popeth jyst yn symud mlaen. Yn amlwg oedd maes B ganslo hefyd, da ni newydd gyhoeddi wythnos yma bod sŵn ddim yn digwydd lenni chwaith. So, ar un o bryd, jyst oedd yn trying to sit it out a gobeithio rhywben yn y dyfodol nid rhy bell, bydd y gyfle ni ddechrau rhoi digwyddiadau ymlaen eto. A sut effaith ti'n meddwl bod hwn yn mynd I gael ar y scene music Cymraeg? Mae'n mynd I fod yn anodd dydy. Mae'n mab I mewn band yn enghraifft, ond I wneud cwpl o gigs, oedd yn edrych ymlaen I gymryd rhan yn brwydr bandiau eleni yn Eisteddfod, a dechrau gigio'n rheolaidd, a nawr dyn nhw'n gweithio siŵr beth I wneud efo hunain. A dwi'n siŵr bod yna lot o bandiau eraill yn yr un cwch, o'na bobl efo cynnyrch ar y gwyllt ar gyfer y haf, lot o gynlluniau ar gyfer y haf, a nawr mae popeth yn goffo cael ei symud 6 mis, 9 mis, 12 mis lawr y lein tan bod e'n saff I ni fedru wneud I gyd eto. So mae popeth jyst ar stop tan bod modd cynnal gig yn gall efo cynulleidfa call mewn gigs neu mewn gwyliau rhywbryd gobeithio yn y dyfodol gweladwy. Ond falle bod, fel wedodd Chairman Mawr ers talwm, mae anrefn fel hwn yn gallu bod yn gyfnod creadigol iawn. A dwi'n meddwl bod y rhestr o albums, mae rai bobl gweithio allan byd I gorau, yn amazing. Mae wedi bod yn greadigol iawn, dwi'n meddwl. Wyt ti am sôn tipyn bach am y rhestr hir? Mae'n y peth wrth, da ni wedi bod yn gwneud gystadleuaeth yma nawr ers 2014, a dwi'n teimlo lenni yn y flwyddyn arfer lan, so mai I mai dy'r cyfnod dan sylw. Teimlo lenni, hwn di'n o'r blynyddoedd cryfa, da ni wedi cael o ran y cynnyrch oedd yn gymwys I gael ei ystyried, a gen ni dros 38 o albums cymwys lenni, amrywiaeth eang o gynnyrch gwahanol, o llioradd erch ar un pen I 3 hwrdoeth ar y pen arall. A lot o albums fysa ni wedi meddwl ella, fysa ni wedi gweld ar y rhestr fer, ddim wedi cyrraedd tro yma. A ni'n teimlo cwpl o flynyddoedd yn ôl, yn wedig wrth i'r byd digidol ddatblygu a pobl yn symud mwy tuag at sengle. Ella oedd cyfnod yr albwm Cymraeg yn dechrau dirwyn I ben, ond mae'n amlwg, dyw hwnna ddim wedi digwydd eto. Mae pobl dal yn gweld bydd mewn rhyddhau albwm a gweld o fatha pwynt datblygiad yn ei gyrfa nhw fatha artist I fedru creu. Mae gennym ni loads o artistiaid ar ei albwm cyntaf, ond rhai nhw ar ei pedwerydd, 5 os nad yn fwy, a wedi creu cynnyrch gwych Cymraeg am flynyddoedd. So, dwi'n teimlo'n ganolnogol iawn o ran edrych ar y rhestr o albums sydd gennym ni i'w ystyried pa mor gryf a pa mor amrywiol mae'r scene ar hyn o bryd. Na, dwi'n cytuno. Dwi wedi cael cipolwg ar y rhestr fer, ac mae'n ffantastig. Mae lot o'r albums, dwi wedi bod yn gwrando arnyn nhw yn ystod y misoedd diwetha. Beth sydd bod yn really great, un o'r pethau dwi wedi mwynhau mwyaf am lockdown, yw y ffaith bod fi wedi cael lot mwy o amser I wrando'n ddwfn ar gerddoriaeth. Wedi mynd nôl at hen ffefrynnau, ond dwi wedi bod yn gwrando ar y fiwsig newydd sbon, a ystyried music newydd sbon. A dwi'n meddwl falle bod hwnna'n gallu bod o fydd I artistiaid. Be ti'n feddwl? Dwi'n cytuno'n llwyr. Mae'n amlwg bod pobl wedi cymryd cam yn ôl I rhyw raddau. Y pes I bywyd wedi arafu eitha tipyn a gan bod y cyfle allai weld bandau'n perfformio'n fyw, mae pobl wedi troi wedi mynd, pobl wedi bod yn troi at y cynnyrch sydd wedi cael ei ryddhau a trwytho hunain yn hwnna a gweld beth sy'n allan yna a cael cyfle I wrando ar nhw'n iawn.
A dyna peth i artistedd hefyd, mae'r cyfnod yma'n gyfle da iddyn nhw arbrofi i feddwl be maen nhw eisiau gwneud efo'u cerddoriaeth, a bydd e'n ddiddorol gweld beth sy'n dod allan o'n efo. Dwi'n feddwl gewn ni lot o syniadau newydd greiddiol yn dod allan o hyn. Bod e'n gyfle rili da i jyst camu nôl a edrych a beth mae pobl wedi bod yn gwneud a gweld sut mae modd datblygu at yr dyfodol. Yn sicr, mae'n amser gwych ar gyfer sgrifennu ac ar gyfer, os wyt ti yn sgrifennu caneuon acwstig neu os wyt ti'n gwneud techno neu beth bynnag. So, wi'n edrych ymlaen at glywed beth sy'n mynd i ddigwydd o hwn. A mae'n amser emosiynol iawn, dwi'n meddwl. Mae lot o bobl wedi bod yn sôn, dwi lan ein dydd, dwi lawr y diwrnod arall, dwi wedi bod yn myfyrio am stwff, dwi wedi bod yn poeni am stwff, ond dwi wedi bod yn mwynhau lot o stwff. Dwi'n meddwl bod rhain i gyd yn mynd i fwydo mewn i'n celfydd y delu ac yn bwydo mewn i music ni, dwi'n gobeithio. So, na ni. Ydyn ni yn gallu sôn am y rhestr fer felly? Cos dros yr wythnos nesaf, dwi yn mynd i gyfweld ar artistiaid sydd wedi cael ei enwebu ar gyfer y rhestr fer. A falle gawn ni edrych ar hynny gyda ti Guto reit nawr. Wel, beth yn ddorol, pan maen nhw'n mewn i'r gysylltiad, rhestr fer o 10 oedd i fod efo ni, ond efo gymaint albums gwych wedi cael ei ryddhau, mi oedd rhywfaint o'n nhw'n agos iawn o rannu marcau gen y beirniad wrth i'n rhoi'r rhestr fer yn hyd. Dyn ni wedi endio fyny efo 11 o'n nhw, so mae yna 11 album dan ystyriaeth lenni. Annie Glass, Mirores, Carwyn Ellis, Rio 18, Joia, Cynefin wedyn, album renw Dilyn Afon, Griff Rhys, album diweddare, Pang, George Ruth, Gwilym Bowen Rhys, Los Blancos, Llio'r Rhydderch, Mr, Tri Hwrdoeth a'r Odds. So mae yna amrywiaeth gwych yma yna. Mae yna gasglu cryf o albums o traddodiad Llefydd Gwerin, hyd yn oed stwff Llio'r Rhydderch hefyd, wedyn mynd draw i ochr fwy indie hip-hop efo Tri Hwrdoeth, pedwerydd album yr Odds, a gweld sut maen nhw wedi bod yn datblygu dros i gyrfa, album cyntaf, Los Blancos, George Ruth ar ei trydydd album, Gwilym Bowen Rhys, dwi'n gwybod faint o albums gwahanol mae o wedi bod yn nghlwm efo. Mae Gwilym wedi bod yn gwmpas o loads o bands. Cwbl o flynyddoedd yn ôl, nes i weld yn chwarae'n fyw ar ben ei hunan, ac oedd e'n amazing. Oedd e'n hawlio'r llwyfan fel petai. Ac oedd e ddim yn un o gigs cyngor Gaerdydd oedd e, sy'n gallu bod yn hit and miss, ac dim lot o bobl yna, oedd y tywydd ddim yn gret. Ond nath just pobl just dod o gwmpas, a gwylio fe, mae Gwilym yn brill. Gweld sut mae o wedi datblygu o'i ddyddiau cynnar efo bandana, o fath o prifleith y bandana, ac yn headline o maes bi o flwyddyn i flwyddyn. Datblygu wedyn trwy prosiectau fath o bendydd hefyd, a nawr efo cynnyrch ei hunan, a cynnyrch sydd wedi dwy'n i blwy yn y sîn gwerin cyfoes yng Nghymru, a mae wedi creu le yn y sîn yna, wedi symud o un genre llall a wedi gwneud hynny'n llwyddiannus. Ie, brill. A hefyd, pwy sy'n newydd yma? Tri Hwrdoeth a Los Blancos? Ie. Wel, dyna fe, Los Blancos, dwi'n amlwg maen nhw wedi cael cwpl o senglau cryf dros y blwyddyn diwetha, mae'r 2 blynedd diwetha, a mae nhw ar yr album yma, a mae hwn yn fatha cynrychioli pa mor egniol mae Set i Byw wedi bod dros y cyfnod diweddar. Tri Hwrdoeth, un o'r bandiau fwy exciting, dwi'n meddwl, sydd wedi dod ar y sîn dros y flwyddyn diwetha. Mae perfformiadau gallu bod yn chaotic, ond yn llawn egni. A mae'n cael hwnna lawr wedyn ar album a cario'r egni na o'r perfformiad byw i'r recordiad yn sialens a maen nhw wedi gwneud yn dda efo hynny. Yn sicr, mae Tri Hwrdoeth yn swnio fel maen nhw'n cael gymaint o hwyl. Ond mae dyn nhw rhywbeth i ddeud, mae dyn nhw attitude arddull, a fi'n really licio hwnna. Los Blancos, maen nhw'n swnio fel grŵp sydd wedi bod o gwmpas ers ages, maen nhw really wedi ffeindio sŵn eu hunan. Maen nhw'n ffefrynnau mawr ar raglen Rhys Mwyn, ond mae'r actual sŵn sydd gyda nhw yn rhagorol,
Mae'n dod o Libertino hefyd, mae'r stable yna wedi bod yn ffantastig. A do, Libertino ar y cyfan, lot o senglau sydd wedi bod dechrau cyfnod y label, ond ti'n gweld erbyn hyn bod yr artistiaid yn dechrau eiddfedu ac eisiau gwneud album a roi cyrrych hirach allan a mae Los Blancos wedi dangos sut maen nhw wedi datblygu o fand gwyddol newydd i fod yn un o'r prif fandiau ella'r sîn fysa'n chwarae maes B. Rwy'n amlwg arall do ar ei album cyntaf, ond ella sy'n teimlo fel bod wedi bod rownd am gwpl blynyddoedd erbyn hyn, Dianni Glas. Mae wedi rhai senglau dros y cyfnod yna, ond dyma'i album llawn cyntaf hi, a mae'r adborth mae wedi cael ers rhyddhau wedi bod yn wych, do perfformiad gret yn lansio yn clwb, ond hefyd mae'r sylwadau sydd bod am ansawdd wedi bod yn arbennig o gadw'n hawl, a bydd yn ddrwg gweld sut mae hi'n neud yn y trafodaeth pan mae'r beirniad. Wel, mae'n teimlo fel album hwnna. Mae lot o rhain yn gweithio fel oedden ni'n sôn yn gynharach, fel casgliadau, ond fel statements yn ei hunan, fel casgliad o gyneuon sydd yn mynd rhywle. Mae yna lot o ddweud stori yn digwydd yn rhain. Heb eisiau swnio'n rhy ffiantus fan hyn, ond rhywun fel, dwi'n meddwl, mae Carwyn Ellis a Griff Rhys, y ddau nhw wedi recordio ar ochr arall y byd. Ie. Wel, Chrissy Hind nath gyflwyno Carwyn i'r cynhyrchydd o Brasil mae wedi gweithio ar album yma, yn amlwg yn y raglen ar Esbyrec llynedd fel Griff Rhys yn cyfrwyddo lle yn dilyn y broses y recordio, a mae wedi cael dipyn o sylw tu allan i Gymru hefyd, o Giles Peterson bod y chwarae cyneuon oddi ar yr album yn rheolaidd, a mae'n album gwych, a oedd e'n teimlo mor berthnasol i gyfnod y haf, oedd yn album oedd angen cael ei rhyddhau yn yr haf, oedd e'n teimlo'n hollol gret ar gyfer y cyfnod yna. Mae'n un o'r albums wedi bod yn mynd nôl ymlaen iddo dros y flwyddyn diwethaf. Mr, dyna un eto, artist sydd wedi bod yn nghlwm efo'r sîn yng Nghymru ers 30 erbyn hyn, ar ei ail album unigol, dan yr enw Mr, yn amlwg wedi gwneud efo'r ffurf Catatonia bob dim cyn hynny, a wedi gwneud dau daith yn hyrwyddo'r ddau album yma dros y 12 mis diwethaf, a'r adborth wedi bod yn superb, Wel, oedden ni'n rili edrych ymlaen at falle gweld Mr yn headlineio gigs mawr, ac oedden ni rili eisiau bod yna gyda lighter. Ond na, mae Mark yn ffrind masif i fi, a mae wedi bod wrthi am bron mor hir y fi, ond wedi rhoi lot mwy o bethau allan. Ond So, mae'n amazing. Lle o'r rhyddel? Dwi wedi bod yn gwrando ar albums lle yn chwilio am bethau i sticio mewn chill-out sessions fi. A dwi'n ffeindio fy hun yn really enjoyo yr arddull yna. Mae'n holl o wahanol i bopeth arall. Ie. A wedi bod yn neud o ers gyhudo. Rhywun sy'n bod yn gweithio yn ddiwyd am hirach na si, Gareth. Ond mae dal yn crychu dwi'n 81 oedd hi'n recordio'r album yma. A mae'r eto'r adborth wedi bod yn wych ar ei gyfer a mae wedi bod yn weithgar iawn hefyd dros y cwbl o flynyddoedd diwethaf ac yn creu rhych i hunan o ran y cynnyrch mae'n rhyddhau. Ie. Mae'n briliant, mae'n greit gallu gwrando ar rhywbeth mor wahanol. Georgia Ruth, wrth gwrs, Telen Norris arall. Sym gymaint o delyn ar yr album yma. Dwi'n bod yn fwy trwfan ar ei diwethaf, yn amlwg Telen yn canolog ar ei album cyntaf, di symud draw i'r piano o'r ailyn, ond di dod yn ôl mewn, ond dwi'n bod yn fwy amrywiaeth tro yma, ac yn dod ar syniad gwahanol i fewn trwy'r album, ond eto un album sydd wedi cael adroddiadau arbennig o ffafriol, a hefyd teimlo fel bod Jordan ffindio i nis o ran y steil o gerddoriaeth mae'n trial cyfleoedd creu erbyn hyn. Un o'r rei o nis o tynnu sylwat hefyd yn amlwg album Rods, album cysyniadol mae'n wneud ar y cyd efo Llwyd Owen, Lyfr wedi cael rhyddhau gen Llwyd, gwaith Celf hefyd wedi cael ei wneud gen Tom Winfield, so yna lot o elfennau gwahanol wedi dod ynghyd i greu'r album yma, yn teimlo'n eidfed iawn
ar gyfer y band, a un yn amlwg oedd nhw wirioneddol eisiau gwneud efo syniad penodol i gyfleu trwyddo fo, a wedi gwneud hynny'n llwyddiannus. Na, dwi'n meddwl, oedden ni ffili cael gafel ar gopi, o'n i'n mynd i gofyn cyflym, nath nhw werthu allan yn really quick, a dwi'n meddwl bod hwnna'n beth da iawn, bod pobl yn creu rhyw fath excitement o gwmpas album, a wneud rhywbeth mwy na just casgliad y caneuon, t'mod. Gret. Oce. So, be amdano ni sôn am gyda pwy maen nhw'n cystadlu wedyn? Pwy sydd wedi ennill yn y gorffennol? Gan ni... Fel ni'n sôn, mae wedi bod rhedeg ers 2014, pwy sydd ennill yn y gorffennol? Good, Gweno, Tsunami, Bendith, so gyda Carwyn a Gwilym yn rhan o Bendith, a Mell nôl yn Steddfod Caerdydd. So mae wedi amrywio o ran arddull o'r artistiaid unigol i bandiau. So dwi'n sôn bod sut mae'r beirniad yn mynd i edrych arno fo. Be maen nhw'n beirniadau o ran album fath y cyfanwaith ydy'r sialens. Os weithiau, mae angen teimlo bod yr album yn cydweithio'r caneuon, yn cydweithio trwy'r album, bod na rhywbeth yn cysylltu trwy'r o'r beth a bod yn teimlo fath a cyfanwaith yn ytrach na casgliad y caneuon ynghyd. Alla hwnna rhywbeth sydd yn fwy o sialens yn dyddiau yma, lle mae yna fwy o emphasis ar rhyddhau caneuon unigol, a wedyn symud draw i greu album lle mae yna fwy o gysylltiad yn bodoli rhwng caneuon yn ffordd gwahanol o sgrennu a ffordd gwahanol o gyfleu eu creadigrwydd. So mae hwnna'n rhywbeth da ni'n gofyn i'w beirniad edrych ar, ond y gerddoriaeth a sut mae'n dod ynghyd ydy'r peth. Be, fel fysa rhywun dweud, be tasa rhywun yn gofyn ti am un album i awgrymu o'r cynnyrch sydd gael ei rhyddhau flwyddyn diwethaf, pa un fysa ti'n neud? Fi? Wel, rhestr rhethregol. Na, dwi wedi bod yn gwrando ar lot o'r ein, a mae rhai dwi ddim wedi clywed, a cyn i mi siarad gyda'r artistiaid, bu rhaid i fi rando arnyn nhw, ond dwi'n rili edrych ymlaen a ti'n ei gyd. Un o'r beth yn syni fi oedd, pan wnaethon ni weld y rhestr hir i ddechrau yna, mae yna lot o gynnyrch arno, oedden ni wedi hanner disgwyl gweld y rhestr fer, a syni allai bod nhw ddim yna'n. Oedd hwnna'n dangos i ryw radd pa mor gryf oedd y rhestr. Ie, mae'n rhestr gryf iawn, dwi'n meddwl. So, be gellir enillydd ddisgwyl? Os na wobr masif? Mae nhw'n cael darn o gel wedi cael ei greu gan Ann Catrin, a dyna'r wobr wedi bod ers y cychwyn. Fel arfer yn amlwg, mae gen ni seremoni yn y Steddfod. Mae cael ei gyhoeddi ar Radio Cymru tro yma ar ddydd Sadwrn cyntaf Steddfod, fath y rhan o arlwyr Steddfod wythnos yna. A wedyn, beth o'n i eisiau gwneud mwy na dim oedd tynnu sylw tuag at y cynnyrch gwych sy'n cael i ryddhau gan artistiaid Cymru, a mi byddwn ni dros y mis nesaf yn gystal cyfweliadau wyt ti'n mynd i fod yn gwneud o'r artistiaid, mae'n lot o sylw mynd i bod ar Radio Cymru hefyd ar y rhestr fer, a gobeithio dod ar albums yna i sylw mwy o bobl, a bod mwy yn cael cyfle i wrando arnyn nhw a dod i fwynhau a dod i gael i'r albums gymaint a dyn ni wedi bod yn gwneud dros y flwyddyn diwethaf. Fab, oce. Na i ddim gofyn pwy yw'r beirniad. Wyt ti yn un o'r beirniad? Na, dwi'n cydlynu'r thrafodaeth, so dwi'n yn cael... Wyt ti'n cael gweud pwy yw'r ffefryn di, neu ti eisiau cadw hwnna'n dawel? Na, mae'n ar y 2 neu 3, un o'r rhaid dwi wedi mwynhau mwy yn bersonol, dwi'n rili wedi mwynhau Albwm Carwyn, dwi wedi bod yn fan mawr o'i waith o ers cychwyn, a dwi'n sicr am gerddoriaeth Brazilian be bynnag, a be mae wedi llwyddo creu efo hynny wedi bod yn wych. Albwm yr Odds hefyd yn amlwg ni'n gweithio efo'r Odds, pan ma'n ni'n rhedeg lafel i sain, gyfrifol am rhyddhau 2 albwm cyntaf, yn gred gweld sut maen nhw wedi datblygu. Yr un peth efo Georgia hefyd, oedden ni wedi gwweithio efo hi yn ystod i dyddiau cynnar. So mae yna gormod o ddewis a gormod i ddewis un allan ohono, ond be sy'n taro fi mwy na dim ydy mewn oes lle ella mae'r
nifer albums yn gyffredinol, bod y pwysigrwydd yr album wedi allu gostwng, bod yn wych i weld gymaint o artistiaid yn gweld rhywbeth pwysig dal i wneud a bod safon yr hyn sy'n cael i greu a ryddhau yn parhau i fod yn uchel. Na, dwi wedi mwynhau gwrando ar be dwi wedi gwrando fel albums. Pob hwyl i bawb, a llongyflliadau i bawb sydd wedi ymddangos ar y rhestr fer. Ac dwi'n edrych ymlaen at yr wythnosau nesaf pan gai trafod gwaith gyda'r artistiaid unigol. Diolch yn fawr iawn, Guto. Diolch ti, Gareth.